Wah, kamu mau ngasih tahu apa ya ke papa ya? Apa ya? Servis. Coba mana? Wih, wih, isinya apa aja tuh? Wah, waduh, udah dibongkar-bongkar ya. Coba dulu nih, bungkusnya dulu nih. Wah, bagus banget nih. Wah, apa namanya ya? Tool facility tool set. Oh, ini alat-alat pertukangan ya. Bagus banget. Ayo coba diambil-ambil. Ini ada apa nih? Apa ini, Dek? Kunci Inggris. Ini namanya kunci Inggris. Waduh, teman-teman. Nih kunci Inggrisnya bisa panjang-panjang nih, Dek nih. Nih, bisa dibuka, bisa ditutup. Bagus banget. Wah, ini apa lagi nih? Hah? Kunci pipa nih. Ini bisa panjang nih. Lihat di Dek nih. Yuhu. Sama lagi. Dek lagi ambil apa tuh? Oh, bor. Oh, itu obeng listrik. Mau diambilin? Bisa enggak? Bismillah. Bismillah. Ya. Coba. Bisa enggak? Wihu. Siu, siu, siu. Oke, taruh dulu. Oke, siap. Tang itu ada tang. Pegang, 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 pegang. Oh ya, nanti buat servis motor. Mudah mulai servis motor ya. Nah, dikumpulin dulu, diambil lagi tuh. Tinggal apa lagi tuh? Ada korok. Korok. Itu korok besi tuh. Potong-potong. Kebalik, kamu pegangnya kebalik. Iya. Korok ceritanya. Terus ada batu, ada ininya nih. Ada bautnya nih. Nih, taruh sini nih. Oh iya, ada batunya nih. Coba papa liatin batunya. Oh ya nih, ada batu-batunya nih ceritanya nih. Wah. Iya ya. Berarti dapat berapa ya? 1. Terus 2. Terus 3. 4. 5. 6. 7. Wah, dapat 7 peralatan tukang. Waduh, coba buat servis motor Dedek. Oh iya, buat servis ayo. Servis nih rodanya nih. Trut gitu ya. Oh iya nih, barang kenceng ini. Oh iya nih, papa yang ini nih. Papa kencengin roda nih. Oh, boleh. Coba. Servis. Terus ini dipotong-potong. Korok ini Dek nih. Korok. Oh iya Pak, diganti bautnya ya. Wah, sip. Wih, pakai ini nih, yang ini nih. Coba. Yeay. Sung. Udah, coba dinyalain, udah jadi belum? Yeay, bisa. Ya udah diservis, sudah dimatiin lagi, sip. Wah, keren. Tepuk tangan. Ini namanya Dedek punya peralatan pertukangan bagus nih, banyak banget ya. Warnanya oranye nih. Tadi beli di mana sih? Di Kota Lunalun. Terus belum beli kamu nangis enggak? Enggak. Masa? Nangis ya? Coba ini dipegang nih. Ini pegang tangan satu. Ini pegang tangan satu. Ini tangan satunya. Terus bilang, teman-teman nih. Sampai jumpa lagi ya. Wah. Jangan dipegang semuanya nih.
Nih, oke. Dadah dulu sama teman-teman. Dadah teman-teman. Nih, terima kasih ya udah nemenin Derek bongkar-bongkar. Ya, di sini, Dadah. Sampai jumpa lagi.